Sára duniyar hínsa Israilolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja tarík óilde 16 tarík Me 2026. Añár torfóttu onoráre hoda yián aró sá, aññí ammár screenshot diyé dé, ibá óilde añár notún Facebook page, ibáre onorá hámaka hámaka follow gorí rakíba. Yiántu asé social media maré bicí viral ói giyé dé, e Israil hoódde koum ín hondilla dé híyan sára duniyai buzí faijjé. Duniyar maré 100% gorí 80% manúic asé e Israil hoódde dec yiánoré, Israil hoódde koum ínoré asé bicí hínsa gorér. Kiyólla buli hoilé, Folostainor ziín prisoner ókkol asé, yáni Folostainor ziín hoidi ókkol asé, Israile bondó gorí raikké, itaráre asé ziín maiyafuain hoidi asé, indinore asé hondilla zulum ókkol gorédde, ín asé onorá beggúne hoi faró, endilla endilla zulum ókkol gorédde, ziín maiyafuain asé, ínore asé córom zagattú asé kumi lagai diyóre asé attack ókkol gorábar, yáni luwa ókkol loiyóre yó héndilla attack ókkol gorér. Ar ziín niki Israilor military ókkol asé, ziín security guard ókkol asé, ziyólor itará asé héndilla melafuaindór gaa bái yátoba córom zaga bái tiyat tiyat muti der. Endilla endilla report ókkol asé ehón social media maré bicí viral óiye. Ennan asé The New York Times ottu report ennan goijjé. Aró asé sára duniyar maincé yián hoi fare dé Israile asé ennan asé inkar goittó sár. Hondilla inkar goittó sár buli hoilé, añára asé héndilla prisoner ókkolore añára héndilla nogorí, yáni ziín Folostainor hoidi ókkol asé, endilla zulum ókkol, endilla attack ókkol gorédde, endilla ziyólor hoidi ókkolore. Ín asé no, ennan ókkol añára cekayot niyalar buli hoiyóre zibá Israilor Prime Minister Netanyahu asé, íte asé inkar gorér. Aijja bínne asé Israile asé ziyán Lebanon asé, Lebanonor maré asé bicí zobordos hámela uggúa goijjé. E hámela híbar maré asé tin zon paramedics mori giyói, tin zon paramedics ókkol mori giyói, aró asé 22 zon asé zohóm faiyé. E Israilor zibá strike goijjé, ibár zoriya Civil Defense Center or maré hítara ki goijjé? Strike goijjé. Ítara ehón ceasefire gorí buli hoiyóre endilla attack ókkol gorér, 22 zon foijjonto manúic ki base né no base héndilla gáil óiye buli hoódde, híin ó mora hári. Ei Israil hoódde ennane ceasefire gorí mogor hégón hítara attack ókkol gorí fare. Ar ekká hottú zaiyóre zibá Iranor Foreign Minister Abbas Araghchi asé, ibá asé India maré giyé. India maré zaiyóre asé zibá niki BRICS buli hoiyóre uggúa organization asé, ibá uggúa óilde slide NATOr moton. E BRICS ibá maré asé meeting ot giyé India maré. Iranor zibá Foreign Minister Abbas Araghchi asé, ibá yó hoódde e US or uddé Iranor lorai ibáre kibáfe asé ceasefire goríbo dé, yiánor babute hotá tuille Iranor Foreign Minister e. Ar BRICS or maré zeduggún dec goillá asé, e ítarattú asé ere support gorá foribó, hámaka ibá lorai ibá ceasefire gorá foribó buli hoiyóre Abbas Araghchi ye ennan asé hotá tuille zibá BRICS buli hoiyóre uggúa organization asé, ibár meeting or maré. Ar ekká hottú zaiyóre Donald Trump e asé Cínar maré visit goijjé dé onorá hoi faro. Íte asé Cínar maré zaiyóre ítara dini zone zibá Cínar Prime Minister loiyóre Donald Trump e zibá meeting goijjé, meeting ibár maré tará dini zone hotá hoiyé dé Strait of Hormuz ennanore kúli dibolla hotá hoiyé, ar asé Cína loiyóre US loiyóre kibáfe cooperative goríyóre business ókkol goríbo, economic baráibo, yiánor babute tará hotá ókkol hoiyé. Aró asé Donald Trump ottu asé reporter ókkole fusár goijjé mogor, reporter ókkolore juab dedde, oinno dhilla gúrai diyóre juab der, híte hoódde Cína hoóde yián bicí cúndor, cúndorja dec ar bála bála garden. Aijja óilde 16 tarík Me, last 24 hours or mazé fura duniyar mazé ki ki óiye dé aijjar update or mazé sai. Toi foóila first thing, Donald Trump e ehón Cainar mazé uggúa visit goittó giyé. Toi Cainar mazé visit goittó giyé dé íbar mazé íte ekela no za. Ítar fúañti Amerikar 18 foijjonto kompani ókkolor CEO re fúañti nigiyé. Ér bútore Elon Musk asé, tarfor BlackRock or CEO Larry Fink asé, Nvidia CEO asé, Apple or CEO asé, endilla endilla bodda bodda ziín duniyar mazé kompani ókkol asé, ín bekkúnor founder ókkol ehón Cainar mazé visit goittó giyé. Toi ítara Cainar mazé visit goittó giyé dé Cainar de Amerikar dormiyanar mazé mani business ókkol baráiballa, yá baade, Cainar loiyóre trade goríballa, ítarar moksód óilde yían. Toi Donald Trumpor moksód óilde Iranor lorai zibá ehón soler, íbare hon babote bondó goríyum, yíanoré discussion goríballa Cainar mazé giyé dé. Cainaye meeting óibar agottú lóti hoó diyé dé, honó batcit nosolibó Taiwanor babote. Taiwanor babote honókkan hotá éçe nosolibó. Mani Taiwan añárar hoddé. Yar age Amerikaye Taiwanore becá becí hátiyar ókkol dito, tarfor becá becí modot ókkol goittó. Mani Taiwanore officially dec mane der don Amerikaye. Toi Cainaye Taiwanore kontrol goríbolla sar, mani kobza goríbolla sar deri. Toi éçe bútore dohól de de bana Amerikaye. Amerikaye zeéne fare ene Taiwanore mani Cainar kontrolottún loi félaibolla sar deri. Toi Taiwanor mosala yíanor babote honó hotá nohoibálla miting ibát Cainaye agottú lóti mana gorí diyé. Mani Donald Trumpe Caina zaiyóre foddor gorí diyé. Toi untún Iran hoiyé de Donald Trump edde Xi Jinpingor zibá ehón miting soler, íbar mazé zodi Cainaye ofar goijjé de óile Iranore, mani muúntun Iranor mazé hámla noóibo de yían Cainaye zodi guarantee loiyé hoilé, uggúa deal sámnettún óibar possible asé. Endilla hoiyóre Iranottú ekkán boyan aiccé. Toi miting ibár mazé ki Cainaye Iranore ofar dibó náki nodibó yían sámne dahá zaibó. Donald Trumpe miting ibáttún bar gorí neeli baade reporter ókkole Donald Trumpottún fusár loi mottor Taiwanor babote tuáñra hondilla miting goijjó, hondilla hotábattára soillé, en hoiyóre reporter fusár loi mottor Donald Trumpe juab dedde ar dhoilla. Íte hoódde Caina hoódde bicí cúndor, Caina hoódde bicí ekkán bála zaga. En hoiyóre íte aró uldha juab der. Tuáñra fúni só na. How were your talks, sir? It's great. Did you talk about Taiwan, Mr. President? Great place. Incredible. Mutamuti Donald Trump Cainar muúntun direct zero boni giyé. Íte Cainar muúntun bodda goríyore hotá don hoi no farir. Endilla ói giyé direct. Toi ehón expert ókkole báfer de next super power óibo de Caina, endilla hoiyóre expert ókkole báfer. Kiyólla buli hoilé 2017 mazé Donald Trumpe Cainar mazé abar uggúa visit goittó giyé yar ageri. Toi íbar mazé Caina ebala junior partner accíl de, junior partner hoilé Amerikar mani nisor tobkar partner accíl de, nisor tobkar ekkán dec accíl de. Toi visit ibár mazé Caina loi Amerika loi direct borabor ói giyói, bolke aró Caina Amerikattú aró kessú mamalar mazé uore giyói. Toi yíanolla buli expert ókkole hoódde next super power Caina óibo, endilla hoiyóre expert ókkole hoór ehón. Ar eddattú Spainor Prime Minister zibá asé, íbattún ekkán boyan aiccé de, yar dudin age Lamine Yamale Palestinor bota loiyóre Barcelonar celebrationor mazé zibá celebration goijjíl, íbar babote Spainor Prime Minister hoiyé de aziya, óde Lamine Yamale ze hammán goijjé, yíanor mazé añára fura Spainor maincóre idde mani proud feel gorábar. Toi Lamine Yamale ze hammán goijjé, yíanor mazé añára bekkúne proud feel gorír. Yían ekkán itte beci óite beci bála ham goijjé. Endilla hoiyóre Spainor razar torfóttun ekkán boyan aiccé. Mutamuti fura Spain Palestinor fúañti sát asé en hoódde eri. Razaye endilla hotá hoór mani toi fura Spain Palestinor fúañti ehón sát asé. Toi yián óilde fura duniyar musolmanolla ekkán beci kúcir hóbor. Arek dhákettú Iranor foreign minister zibá Abbas Araghchi asé, íba ehón Indiyar mazé aiccé. Toi Indiyar mazé aiccé de kiyólla buli hoilé goto hailla zibá BRICS asé, íbar uggúa summit óil, meeting óil de eri. Toi íbar mazé Iranor foreign minister hoiyé de, zedún BRICS or dec ókkol asé, bekkúnottún Amerika loi, Israel loi, mani bekanuni zin hámla ókkol gorér Iranor uore, endilla unlawful hámla ókkol gorér, unlawful aggression ókkol dahár, inor hélaf zedún BRICS or country ókkol asé, bekkúnottún mani tíya foribó, ítarare condemn gora foribó. Endilla hoiyóre ekkán Iranor foreign minister e BRICS or summit or mazé boyan diyé. Toi BRICS óile ki? BRICS óile zendilla NATO asé, endilla uggúa organization, zeçé China asé, Russia asé, Iran asé, tarfor South Africa asé, India asé, endilla endilla bodda bodda dec BRICS or mazé golai asé. Toi BRICS ó ódode ek kind of NATO dhikká eri, beci powerful uggúa organization. Íbar mazé goto hailla summit óilde re Iranor foreign minister e hotá yián beggúnor muúntun hoiyé. Arekkán beci shocking news aiccé de Dubair babote. Toi ziyán UAE asé, yíane ki goijjé hoi faro né? Yíane Iran loi, Amerika loi, Israel loi larái soledde thaimot, Marcor 26 tarikká Dubaiye Netanyahu zibá asé, cúaijja Israelor Prime Minister, ítare Dubaiye dawot diyóre Dubair mazé aní, íte loiyóre Dubai loiyóre uggúa meeting goijjé. Mani Iranore hondilla gorí mara foribó de, Iranore keén keén gorí mariyum de, inor babote. Toi miting íba gorí baade Dubai yó Iranor uore hámla óiye bóle, endilla ekkán riport aiccé, mani konfam riport. Israilor Benjamin Netanyahu íte dairek duniyar muúntu gotahailla yían hoóidiyé. Iran loi larái soledde thaimot aññí hoóde UAE mazé giyí, Dubai mazé giyí, yá baade Dubair cék ókkol loiyóre aññí miting goijjí, miting gorí baade Dubair faitar jet ó añárar fúañti Iranoré maribálla mozbut goijjíl. Endilla hoiyóre íte ekkán esthetment diyé. Toi yíanoré Dubaiye 8 gónta baade mani inkar gorí diyé. Añára hoóde Netanyahur loiyóre honó miting nogorí, yían hoóde íte misá hotá hoódde. Endilla hoiyóre inkar gorí diyé. Mutamuti yían óilde konfam Netanyahu loi Dubai loiyóre miting goijjé de yían. Toi Dubaiye yían goijjé nohoódde kiyólla bóli hoilé Iranoré dhoraiyóre. Zodi sé íte goijjé yían hoór noilé Irane mariyóre kuwar duniyar nokcáttu uddú mithai deba laibo. Toi duniyar espart ókkol hoódde ehón, zodi sé tui zodi Iranoré dhoror hoilé, tui éçe Iranoré hámla kiyólla goijjós cúru goríyóre. Zodi sé Iran loiyóre fait gorór hoilé, zaira baira Iran loiyóre fait gor. Añára yó tor hélaf, mani larair mazé lami giyói. Endilla hoiyóre fait gor. Endilla sur goríyóre Iranoré mari aiyón hoódde ín doo no za, endilla hoiyóre duniyar espart ókkole ehón hoór. Toi yían fura duniyar musolmanolla ekkán bicí ocántir hóbor. Kiyólla bóli hoilé, musolman dece zodi musolman decoré marer hoilé, Israilor sáñt diyóre, ze Israile Folostinor 1 lakottú aró bicí bacca ókkoloré mari félaiye bana, endilla Israilor sáñt diyóre Iranoré maredde. Toi tuáñra eggúa báfi sógoi na ehón, Arobor dec ókkol iín hondilla de yían. Iín óilde last 24 hours or mazé ki ki óiye de iínor apdet ókkol. Toi tuáñra page ore hámaka follow gorí rakíba, noya noya apdet ókkol fofán. Assalamu alaikum. Tuñí hoófarone Israel hoóde dec yíanoré fura duniyar maincé naforot goré dec ókkolor bútore renk or mazé ek lombor mazé tolot de yían. Notun gorí yíanre Global Poll or torfóttu riport goijjé de Israel hoóde dec yíanoré fura duniyar maincé naforot goré dec ókkolor bútore ehónor thaimor mazé renk or mazé ek lombor mazé tolor gorí Global Poll or torfóttu riport goijjé. Zeçé Global Poll or torfóttu riport goijjé de Israel hoóde dec yíanoré fura duniyar mazé 105 manúic asé de héntu 97% or uore maincé naforot goré Israel hoóde dec yíanoré, cúde 2.5% maincé óibe Israel hoóde yíanoré fosón goré de, zeçé aró 97% or uore maincé Israel hoóde yíanoré naforot goré ehónor thaimor mazé. Kiyólla héen hoilé Israel hoóde dec yíane international law no maniyaré ze honó dec ókkolor mazé zaiyaré bom mare, zeçé Israel hoóde dec yíane Folostinor Gazar mazé miliyon miliyon maincóre górbari sára besahara banaiyé, zeçé miliyon miliyon manúic ínor górbari mazé dhoóñr dhoóñr bom mariyaré sóitto sáng gorí félaiyé, zeçé Israelor fóuse behusúr lak lak Folostinor ókkolóre Israelor ziyólor mazé góla raikké, zeçé Israelor fóuse lak hañsé hañsé Folostinor ókkolóre Folostinor Gazar mazé mari félaiyé, zeçé Israele Folostinor Gazar mazé jenosaid goijjé de hían fura duniyar maincé dekí baade, zeçé ehónor thaimor mazé fura duniyar maincór nozoror mazé ehónor thaimor mazé Israel hoóde dec yían ebbere hóraf decor bútore goli giyói. Notun gorí ar Global Poll or torfóttu riport goijjé de duniyar mazé ehónor thaimor mazé 8 biliyonor uore manúic asé de héntu tokoriban 97% or uore maincé Israel hoóde dec yíanoré naforot goré, zeçé cúde 2.5% maincé be Israeloré fosón goré de, ziyánor maáni óilde fura duniyar maincé naforot goré de dec ókkolor bútore Israel hoóde dec yían ehónor thaimor mazé renk or mazé ek lombor mazé asé. Zodi cé tuáñttú añár video wá bála lage de tákile uggúa share goríba ar añáre follow gorí rakíba, táke hámica hóbora hóbori ókkol fofán.